Sekretaria Estadu ba Igualdade preokupa ho atu violénsia hasoru feto no labarik feto liuhusi plataforma online. Sekretaria Estadu ba Igualdade iha enserramentu kampaña 16 ativizmu destaka preokupasaun kona-ba atu violénsia hasoru feto no labarik feto liuhusi plataforma online. Sekretaria Estadu Igualdade Elvina de Souza preokupa ho atu violénsia online hasoru feto no labarik feto sira iha mídia sosiál, Facebook, TikTok, sira ne'ebé hatún dignidade feto no dezvaloriza feto sira, ne'ebé fó impaktu boot tebes ba psikolojia feto no labarik feto sira. Ho ida-ne'e, Sekretaria Estadu Igualdade Elvina Souza hatete, kampaña loron 16 ativizmu kontra violénsia hasoru feto ne'e importante tebes atu fó hanoin ba públiku kona-ba oinsá atu kria kondisaun ida ne'ebé seguru ba feto no labarik feto iha atividade loroloron nian. Ho tempu ida agora importante tebes ita halo kampaña ne'e tanba feto maluk no labarik feto sira barak maka sai vítima ba iha violénsia online. Dala ruma ema konfuzaun, saida mak violénsia online. Maibé violénsia online mós hanesan ita, se ita simplifika karik, ita bele hatete katak tipu de violénsia ne'ebé maka ema halo liuhusi plataforma online. Por ezemplu, liuhusi Facebook, liuhusi TikTok, no mós social media sira seluk-seluk, hodi hatún dignidade feto, diskrimina, dezvaloriza, insulta, tolok, espalla ema nia foto pribadi sira para hodi hetan komentárius negativus sira, i iha buat barak tan. Dala ruma ita hanoin buat ne'e la iha impaktu, maibé nia impaktu ne'e boot tebes. Impaktu psikolojia feto nian, labarik feto nian, dala barak balu hanoin atu suisídiu ka oan, balu hanoin, halo sira-nia mentál la atu halo atividade sosiedade nian, iha sosiedade. Entaun, ida-ne'e atu hatete de'it, ita hotu tenke hamutuk kria kondisaun ida ne'ebé maka amigavel, no kondisaun ida ne'ebé maka safe ka seguru ba feto no labarik feto sira. Atu online ka offline. Signifika iha vida loroloron, iha atividade iha vida loroloron mós feto sira iha kondisaun ne'ebé maka di'ak, kondisaun ne'ebé maka seguru atu sira halo atividade. No mós wainhira sira uza plataforma social media, plataforma online, sira iha seguru. Kampaña loron 16 ativizmu kontra violénsia hasoru feto no labarik feto enserra ho atividade marsa kalawain husi Rotunda Nicolau Lobato, Sentru Saúde Comoro, Golgota no termina iha Tasitolu. Juliana Maria, GMN.